MLA scheme pen bang pharohini ratrok sirke prakethom lo charli usomara phan scholarship mate kerap ke pajirpon kacharli ke kenang sot nailo kacharli le avete kaching thorana ta paprang pon uni pini hauragat LAC angkang kacharli usomara phan chief minister relief fund borsing ronghang mini stadium along scholarship ki pipona sai dengpon pini hauragat LAC angkang bang pharohini ratrok sirke prakethom lo charli usomara phan CMRF fund pen scholarship kipi ke pajirpon patu bangso kipi pon lake isi lo kacharli asomara tuma phan kerap ke pajirdona phan penang lo charli atum ke kacharli ji aphan kisung kache tong dokok titipo kacharli ji aja kong avedetiti mate katikuk dokok titi lase kacharli henlo kenang sotnai pusima thasi penang kacharli asomara phan inudalong pen suri pho tangka pi pajirpon bangso ke pajirpon along kache tong dun MLA Dorsing Ronghang Ajit Kumar De EM Kangbora Kiling Lapen Charlie Osomar Apia Potum Ongdung Pen Chetong Dun Huluni Pen Bidor Singh Terang Karbi Anglong News Channel Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma aning kang sampen MLA Tumaphan ningkan isiang bong pen lo Charlie Osomar kidukelak Osomar lo Charlie Osomar Tumphan Lapen te sueng su kecelang tangka kabe iduk abang pu bang pi tumphan MLA atumihin pen kerap kipi ji phana warsai alangli methang CM relief phan hin pen si nil tumphan nang tingkhat lo so teng pen nil tum tok lo o Guwahati pothai lo pen alangli kache chaka teng pen lo charli so mara phanta tangkanang pale lo la pen de si chelang tum phanta tangkanang pale lo la siningkan siang bong lak phokep anke MLA tum tame khorot noi akrab pi pajir ponoi puri tu labang sawar sai nang kipi labang kening sampik lo lapente lo charli somar lapente su chelang tumafana bang kerap long son thot ning kang samakam ke avilu kisili ligin methang phon chematha nasi ajanon ini nil tum ke lo charli somar phan anasi ini hang pet pen ron lo oi phir tame isu ke chelang tum phanta non an bang pharui sirap Proksir kepra ketom abang pu phan abang nitum isu chelang phan rap dun long lo la pente pini lo charle somar tum phan bang pharu ni ra proksir kepra ketom abang pu bang phi asomar tum phan bang rap pajir dun long lo lasi non la mars se kluang bong non asa pasup ka khor ji dolang la bang mars se kluang bong pajut ponpo la pente al nili o mosi Aurat homosti rat hoi pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma churu pajir marpik lo lason aning karjang kamatha kidukela karapa phan MLA tumahin bename kerap kipi pajir ponlong lason kamatha thek asi EM ada CM Dr. Himanta Biswa Sharma phan churu parlo la pente non prang wangyarni lan se kerap longpon ye phan arna Karbi Anglong Territorial Social Security Association KATSSA asong pen pherang keme kepa Phaipli there ningkan surhini rank kore ke thom dipu rong supialong Karbi Anglong Territorial Social Security Association thihek pen KATSSA asong ame phu Samson inti pen chepa hem phu ponsi pherang keme phapon ke phapon athe PKN pon ke Karbi Anglong arlo Forest Department pen aronri pen boring avar saiki pipa joymate illegal appointment ki pitang atum anaphan legal mate apun achak pechok limpen Karbi Anglong Autonomous Council ke japon ake hai CM Dr. Tuliram Ronghang pherang ke atum angno pen pache thangpon birta ke me aputhak abang phutin aron ripen boreng kelong ang thek mate appointment letter kelong tang atum anaphanta puthak Karbi Anglong Autonomous Council pen ke dotang aron along apun achak pechok lim jiaphan pherang ke atuma thengno pen pache thangalam KATSSA asong pen ta ningkang sam chepaklang dun Pinili pang dakon po that kisuman illegal appointment do pick specialist forest department hola tamil itum ching mai bomlo inquiry committee gelo without council approval illegal appointment lata itum prabdin pen amni tum dak pilaw na eme thang amni lo pilaw na sita arora ting pen dam nangji illegal appointment asilo without interview without advertisement lason se appointment piare hola tame ne tum legal side pe ne tum advice and manglo legal advice and manglo prabdin ben hota ne tum ten ton
Nitum labang illegal appointment cancel lapsi. Ko dead vacancy retirement vacancy ke doan bang nitum ko press appointment nitum people. Advertisement PG. Interview pela pen kelong tangan tu mapipina. Hala tunjong segi piadun pulau tela bangke nitum bangke latung ban consideration bangke people. Special consideration latung ke claim tangga tu mapan bangke. Say appointment kipia apa niata interview must be lagi dobek nahi lagi dobek nang pun lagi. Iti latung service bangke thang record abe. No latung ban per month per year. We have to pay salary 60 crore. 60 crore. Under Kargil Autonomous Council Department, Forest Department. Like council lah, I mean, tanga revenue source dan sekitar tangkal lagi. 60 crore setangkal. Lagi illegal appointment lo. Lasi boleh kami itu screening kuri bom lo. Committee nitum lang bom lo. Lasi laston illegal appointment na bangke nitum non bang nitum bang lo. Jadi legal ka kuri bansi claim ko appointment la tum pelong na non claim of da. Sel legal kam bek nangi advertisement do bek nangji interview call bek nangji lalo te itu bangke mau phi bangke nohok le. Jedang jatuh hai ko. Pala kelong atum ta. KAT SSA asong pen kachuning ritun alam thia puthak alam chotchera alam pen akam ke claim ke paklang ponason te mesen popusi ningche athe kiduk det karbia hem tu na tumsi bangso illegal appointment letter tak ke longdun athe lada ke ada kache jogdun department along kache rabdun lingse arun re appointment sikipi bonta appointment ke deng dun long abang phubang phia tumke choklim chiten koksi ning thek longlo athe ke alang litum me thangaki tangka ke thokpensi kipisi appointment ke long lopusi ning thelo bonta ahokpet appointment letter kalidet lase lapuson ki sungke phobek abang phibang phua tumaphan awar saiki me thopopu KAT SSA asongpen karjudun long pen ning arong lo lapen ki ongdung aron re appointment ke long atum anta non ke aron choklim pensi boreng anghoi ingni dun long pomate choklem dun long popusi ning therin tilo Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM aki hai Dr. Tuliram Ronghang Forest Department aphan thedung aron report aron kapin chongpon pemei popu pherangkia tum angnu lamklar ki pitheka pot kedo an Karbi Anglong arata kache hok la pen ningkang samdolo pusi chethan ritilo KAT SSA asong hoi pen Forest Department in charge aphan pinpora loki pipen lapusan illegal apot legal ki padam labji pu karjulong pen ning ing samdun lo athe kiduk det pen akimia towar anki wan thega kamapot chorolo tang tenon CM rat angno ke pangdak alam arju iksina illegal appointment ke long atumakan legal appointment alam aduntu KAT SSA asong pen Karbi Anglong Autonomous Council mate Forest Department aphan kupisi ani ke hangalam pherangke atum angno ki puma lamthe arjusina News Report Karbi Anglong News Channel ham hangasong dukpik ham hangasong do an setame je aron pensi worenga warsai pinangji worenga hoi ero nangji pu aki mang aki cisong dukpik lo ba claim pon bom lo la pusona poru na hot non la council la tum setame CM ake hai ame thanga matsi la bangso forest department lo bangke a in charge lo alang li la bangso chiri chitar lib lo la silang li tum setame la bangso ke chok che dim che kelong si nono bangke ahopet akami kami pang dum rada panci chalo kasi radum ta pinangan ni kecit hesi dolo ahopet la persona kang kem lo puna ke radum ta ni karong dolo kasi labang so putha galong nili tum putot kat sa ham pangasong pen kipudun ji baki jongdun tipji adim jabe lo athelang tum officially ba legally pen selang tum ke claim je panting kam ji lo bon sitame isi nili tum kipudun adim mangke hala ke claim bom matum la pengato pan cancel etsi ako legalize kuri chupo labang ke ako wapit sitame nili tuma bangke non isi nili tuma hinpen katsa ham hangasong hinpen alang kum legalize kuri nang ko wapit sitame la ke claim bom la pen hala illegal appointment kachi ot kray abang ko abang pi atuma pan alang letum ki jong pon isia consideration polong abang alang letum kanji pondu lasi alang letum pangke nilitum
lakum pan piklem long baik piklem long et nangji pu ake mang si dolo boy pe sita melang itu makang sai long itu kaci donu nangji lapen aku ni tunggi pu dinu bangke alang itu mangta labang suan lo ke oci ot kre boy mena lo oci ot kre ke aki joy puta kadida ate pinangan atum labang so bangke anam pensi lak hotrok lak hini 3 lakh, 4 lakh, 5 lakh, 6 lakh ke en pensi labang so appointment alo kaci otlo apot sila tuma phana bangke ni tuma hin peta council la pen forest department of phan ang sodak la pen kenang sot kacunung ripido na bangke alang li tuma phan jat ahin pensi tame aku kepacuklem tulong eti kepacuklem pon jia phan abang CBC council penta lang tuma phan akan kon pamangke padu ponangji pubang sini tum cuni di pon tanjung abangke ate pinangan tum bangke klembom tum bangke nang litum kaci song pe nila pomat si nang litum kaci song pe jong sinong ke klembom paan ta nang cancel let po nilitum ke long tu tedat po nang litum kaci song yang sila sona bida sade nilitum ke klem long tan tum ang ke klem long bom ye pot long po nilitum paan ja ka ning ki duk da po lasi la bangke nilitum authority galilo